Славься, Великая Отечественная война! Убаастабыллаах Дүллүкү нэһилиэгин олохтоохторун бука барбытын Улуу Кыайыы 76 сылынан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит! Дорогие жители Дюлюкинского наслега, сердечно поздравляем вас с 76-летием Великой Отечественной войны! Уоданнаах сэрии толоонугар тыһыынча 904 Спасибо вам за тишину, за наше небо голубое, за то, что страшную войну сумели прикрыть собою, за то, что все еще в строю. Спасибо вам, ветеранам, за это солнце, за это небо. Дүллүкү нэһилиэгиттэн Аҕа дойду сэриитигэр Расскажите о них, чтобы тоже помнили. Помните. Доҕордуу норуоттары геройдуу утарсыыларын уодаһыннаах өстөөх тулуйбатаҕа Ильмень күөлгэ олохторун толук уурбуттара. Сүрбэтиэт тыһыынча киһи сэрииттэн төннөн кэлбитэ. Бу аҕыйах ахсааннаах омуктан саамай чулуу дьоммут барбыттара. Саха сириттэн сүрбэ Советскай Союз Геройа, биэс албан аат уордьан кавалердара, 160-тан тахса Берлини ылыы иһин мэтээлинэн наҕараадаламмыттара. Спасибо вам за тишину, за наше небо голубое, за то, что в страшную войну сумели мир прикрыть собой, за то, что все еще в строю. Хотя... Пусть музыка громче играет, пусть знакомые песни звучат, огонек земляков приглашает вспомнить радостью наших солдат. Поздравляем вас с 76-й годовщиной Великой Отечественной войны! День Победы! Славься, страна наша! Твои сыновья отстояли наш мир! Поклон вам за мир, в котором нет войны! Ура, товарищи! Ура! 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 Улуу Кыайыы күнүнэн табаарыстар, ура! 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 А тех, кто уже не придет никогда, помните, Уодаһыннаах Улуу Кыайыы 76 сылынан ура, табаарыстар! Ура! Тобою! За то, что все еще в строю, хотя болят ночами раны, за смелость в яростном бою, поклон вам низкий, ветераны! Махтал буоллун эйиэхэ кыайыыны уһансыбыт киэн туттар албан ааттаах дьоммутугар! Ура, табаарыстар! Ура! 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 Земляков приглашает вспомнить радостью наших солдат. Саха сирин саллаат уолаттара Аҕа дойдуну көмүскүүр улуу сэриигэ сылларыгар фроҥҥа арҕаа тиийэн, тииһигэр тиийэ сибилэммит өстөөҕү утары сомоҕо күүс сорҕото буолан Памяти павших будьте достойны, вечно достойны, люди! Покуда сердце стучатся, помните, какой ценой завоевано счастье, помните! Убастыбыллаах Дүлүкү нэһилиэгин олохтоохторун бука барыгытын Улуу Кыайыы 76 сылынан итиитик истиҥник уоттаах тойонноох буолуоҕай. Бу күҥҥэ, бу кэмҥэ ама ким күлбэккэ үөрбэккэ туруоҕай. Эйэлээх олоҕу айхаллаан! Ура! 76-й годовщиной Великой Отечественной войны. Запомнили, детям детей расскажите о них, чтобы тоже помнили. Помните о тех, кто... Низкий поклон за мирное небо, за счастливую жизнь. Ура, товарищи! Ура! Ол буоллун эһиэхэ кыайыыны уһансыбыт киэн туттар албан аат. звучат, огонек земляков приглашает вспомнить радостью наших солдат. Саха сирин саллаат уолаттарыгар, Аҕа дойдуну көмүскээччилэрбитигэр уруй айхал!